Nahum, chapitre 1. Menace sur Ninive, livre de la vision de Nahum, l'Elkoshite. L'Éternel est un Dieu jaloux qui se venge. L'Éternel se venge, il est plein de fureur. L'Éternel se venge de ses adversaires, il garde sa rigueur envers ses ennemis. L'Éternel est lent à la colère, il est grand par sa force. Il ne laisse certes pas impuni. L'Éternel fraye son chemin dans le tourbillon, dans la tempête. Les nuées sont la poussière de ses pieds. Il menace la mer et la dessèche. Il fait tarir tous les fleuves. Le Basan et le Carmel dépérissent. La fleur du Liban dépérit. Il fait trembler les montagnes et les collines vacillent. La terre se soulève devant sa face. Le monde et tous ses habitants, qui résistera devant son indignation? Qui tiendra contre son ardente colère? Sa fureur se répand comme le feu, il brise les rochers. L'Éternel est bon, il est un abri au jour de la détresse. Il prend soin de ceux qui se réfugient auprès de lui, mais avec des flots qui débordent, il détruira totalement cet endroit. Et il poursuivra ses ennemis jusque dans les ténèbres. Que méditez-vous contre l'Éternel? C'est lui qui fait une destruction totale. La détresse ne paraîtra pas deux fois, même s'ils sont des buissons enchevêtrés, et comme ivres de leur boisson, ils seront consumés, comme la paille sèche entièrement. De toi est sorti celui qui méditait le mal contre l'Éternel, celui qui avait des desseins de vauriens. Ainsi parle l'Éternel. S'ils sont au complet, aussi nombreux qu'ils soient, ils seront fauchés, c'en sera fini. Je veux t'humilier pour ne plus avoir à t'humilier. Je briserai maintenant son joug pour te l'ôter, et je romprai tes liens. Voici ce qu'a ordonné sur toi l'Éternel. Tu n'auras plus de descendants qui portent ton nom. Je retrancherai de la maison de ton Dieu statues et images de métal fondu. Je préparerai ta tombe, car tu ne vaux pas grand-chose. Nahum, chapitre 2. Voici sur les montagnes les pieds de celui qui annonce la bonne nouvelle de paix. Célèbre tes fêtes, Juda, accomplis tes vœux, car le vaurien ne passera plus au milieu de toi. Il est entièrement retranché. Un destructeur monte contre toi. Garde la forteresse, veille sur la route, fortifie tes reins, prends courage de toute ta force. Car l'Éternel rétablit la fierté de Jacob, comme la fierté d'Israël, parce que les pillards les ont pillés et ont détruit leurs sarments. Les boucliers de ces héros sont rougis, les hommes vaillants sont vêtus de cramoisis. Avec le fer qui étincelle apparaissent les chars, au jour qu'il a fixé pour la bataille, et les lances sont agitées. Les chars roulent follement dans les rues, ils se précipitent sur les places. À les voir, on dirait des flambeaux, ils accourent comme des éclairs. Il bat le rappel de ces vaillants hommes, mais ils trébuchent dans leur marche. On se hâte vers la muraille de la ville, la défense est établie, les portes des fleuves sont ouvertes, et le palais s'écroule. C'en est fait. Elle est mise à nu, elle est emmenée. Ses serviteurs geignent avec des voix de colombes, en se frappant la poitrine. Ninive était jadis comme un réservoir des eaux. En voilà qui fuit. Arrêtez, arrêtez, mais nul ne se retourne. Pillez l'argent, pillez l'or. Il y a des trésors sans fin, des richesses en objets de valeur de toute espèce. Carnage, saccage et ravage. Les cœurs défaillent, les genoux chancellent, tous les reins souffrent, tous les visages pâlissent. Où en est ce repère de lions, ce domaine des lionceaux,
que parcourait le lion, la lionne, le petit du lion, sans qu'il y eût personne pour les troubler. Le lion qui déchire une proie pour ses petits, qui étrangle pour ses lionnes, remplissait de proies ses antres, de dépouilles ses repères. Me voici contre toi, oracle de l'Éternel des armées. Je réduirai ses chars en fumée, l'épée dévorera tes lionceaux. Je retrancherai ta proie du pays, et l'on n'entendra plus la voix de tes messagers. Naoum, chapitre 3. Malheur à la ville sanguinaire remplie de mensonges, pleine de violence. Les proies ne lui font pas défaut. Bruit du fouet et bruit fracassant des roues. Les chevaux galopent, les chars bondissent, assaut de cavalerie, flamboiement d'épée, éclat de lance, une multitude de blessés, une masse de cadavres, des morts à l'infini. On trébuche sur les morts. C'est à cause des nombreuses prostitutions de la prostituée, pleine de grâce, maîtresse en sortilège, elle qui vendait des nations par ses prostitutions et des tribus par ses sortilèges. Me voici contre toi, oracle de l'Éternel des armées. Je relèverai les pans de ta robe sur ton visage, je montrerai ta nudité aux nations et ton ignominie au royaume. Je jetterai sur toi des ordures, je te flétrirai, et je te donnerai en spectacle. Ainsi quiconque te verra fuira loin de toi, et dira, Ninive sert de butin, qui la plaindra? Où te chercherai-je des consolateurs? Es-tu en meilleure position que Noamon, qui siégeait au milieu des canaux entourés par les eaux? Son rempart était une mer sa muraille. L'Éthiopie avait une puissance illimitée, ainsi que l'Égypte. Pout et les Libyens étaient tes auxiliaires, et cependant, elle aussi est partie en déportation. Elle s'en est allée captive. Ses nourrissons aussi ont été écrasés au coin de toutes les rues. On a jeté le sort sur ses notables, et tous ses grands ont été chargés de chaînes. Toi aussi tu seras enivré, tu te cacheras. Toi aussi, tu chercheras un refuge contre l'ennemi. Toutes tes forteresses sont des figuiers avec des primeurs. Quand on les secoue, elles tombent dans la bouche de qui veut les manger. Voici ton peuple, ce sont des femmes au milieu de toi. Les portes de ton pays s'ouvrent toutes grandes à tes ennemis. Le feu consume tes verrous. Puise-toi de l'eau pour le siège, répare tes forteresses, entre dans la boue. Foule l'argile, rétablis le four à briques. Là, le feu te dévorera, l'épée te retranchera, te dévorera comme des grillons. Entasse-toi comme les grillons. Entasse-toi comme les sauterelles. Tu as multiplié tes commerçants, plus que les étoiles du ciel. Le grillon ouvre ses ailes et s'envole. Tes gardes sont comme les sauterelles, tes employés comme une nuée de criquets qui se posent sur les haies au temps de la froidure. Le soleil se lève, ils s'envolent, et l'on ne reconnaît plus le lieu où ils étaient. Tes bergers sommeillent, roi d'Assyrie, tes vaillants hommes demeurent immobiles, ton peuple est dispersé sur les montagnes, et nul ne le rassemble. Il n'y a point de soulagement à ta blessure, ta plaie est mortelle, tous ceux qui entendront parler de toi battront des mains sur toi. Sur qui ta méchanceté ne passait-elle pas sans trêve?